Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour avek ou pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Lendi le 20 Fevriye 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Mazorite etidyan S5 lekol segonder lannen pase ki'n fer rapel in ganny aksepte dan en sant profesyonnel ouswa lekol A-Levels. Bann nouvo etidyan Lakademi Tourizm in zwenn avek ladministrasyon sa lekol pour konn en pe lo ki mannyer sa lakademi i fonksyonnen avan larantre e osi konplet bann formalite pour zot admisyon. Lorganizasyon entergouvernmantal Commonwealth of Learning i organiz en rankont isi Sesel pour bann reprezantan sa lorganizasyon dan rezyon Lafrik ek Lerop. Moris, La Réunion, Madagaskar e osi serten pei Les Lafrik i lo alert, la ki siklonn Freddy pe apros zot, i ekspekte tap Madagaskar demen. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Bann etidyan S5 lannen pase in konnen ozordi si zot in ganny aksepte ou non dan en sant profesyonnel ouswa lekol A-Level apre ki zot ti fer rapel semenn pase. Nou lekip ti pas kot lekol segonder Anse Royale, Plaisance e Rivière Anglaise bomaten. Ver 10h30 bomaten, kot lekol segonder Anse Royale, bann etidyan S5 lannen pase ki'n fer prosedir rapel semenn pase in vin sez zot rezilta. Christelle Shelmia avek Hillary Bridges ti parmi sa bann etidyan ki'n vini bomaten pour gete si zot in ganny aksepte. Toulede in fer rapel pour al lenstiti formasyon pour bann ansenyan pour zot ansenny bann etidyan primer. Apre tou sa lager ki mon'n lager, mon santi mwan proud ozordi ki mon'n arive ganny aksepte. Selman travay pa fini la, en ta ankor pour fer. Selman mon dir Bondye mersi, mon'n arive fer li. Mon'n fer sirman pour en ta semenn, fer sir pour mon kapab fer mon rapel byen. Avan mon pa ti gannyen, mon'n deside pran en risk pour esey ankor e nou'n fer li a Voyaz. An tou, 49 etidyan S5 lannen pase sa lekol pa'n ganny aksepte dan en sant profesyonnel ouswa SALS ler rezilta ti donnen. Selman, zis en trantenn etidyan sa lekol ki ti vin fer prosedir rapel. E sa ti enkli bann ki'n ganny zot dezyenm swa e zot in anvi sey zot sans pour demann zot premye swa. Dan sa trantenn, ti annan ki ti ganny konseye pour al swiv progranm devlopman abilite akoz zot rezilta legzanmen i vreman ba konpare avek kriter ki ti pe ganny demande. An rezilta, dan sa 30, zis 23 etidyan ki ti aktyelman fer prosedir rapel semenn pase. E dan sa 23 etidyan, zis 13 ladan ki'n ganny aksepte dan en sant profesyonnel ouswa SALS ozordi kot sa lekol, e 10 ladan pa'n ganny aksepte. Ti annan zot ti'n deza ganny sa dezyenm swa. So nou ankouraz zot pour al lo sa dezyenm swa plito. Par kont, si i annan bann ka kot i annan bann pos segonder ki apre zot santi pour dir i annan serten zanfan zot kapab pran, menm si zot pa ti'n pran, swa zot call sa bann zanfan direkteman, swa zot call nou, pour nou fer le neseser pour zanfan kapab al dan zot pos segonder. Pe konpare ek lannen pase, lakantite etidyan ki'n ganny aksepte? I totalman depan lo kantite zanfan ki nou annan, akoz nou baze lo poursantaz. Lannen pase ti annan 45 zanfan ki pa ti ganny aksepte ditou. Me selman ankor, parey mon pe dir ou, i depan lo poursantaz, kantite zanfan nou ti annan back then, apre kantite ki nou annan la, sa lannen. Pour bann etidyan ki'n fer rapel pour al Lakademi Tourizm, zot rankont i demen e trwa parmi i trwa ansyen etidyan lekol segonder Plaisance. Mon'n appeal Accommodation Operation and Services e mon'n ganny aksepte e mon vreman kontan. Pour avan mon ti'n swazir SIAD, mon pa'n gannyen, apre mon'n vin appeal pour STA, mon'n gannyen. Ou'n appeal STA pour fer kwa? Pour fer chambermaid. Ki mannyer ou santi ou? Santi mwan kontan. Mon pa ti ekspekte pour mwan gannyen, mon ti krwar mon pa pou gannyen, selman mon'n gannyen, mon kontan. Mon ti'n demann SIT mwan. Prezan mon dezyenm swa ti STA. La mon'n ganny STA, mon a sey gete mannyer keksoz i marse. Ou ti'n apply SIT pour fer kwa? Mon ti'n apply SIT pour painting. La prezan ki ou pe fer STA? Chambermaid. Lo son kote, ansenyan karyer kot sa lekol, Veronica Lyra, i dir ki ti annan 130 etidyan S5 sa lekol lannen pase, e ladan 40 etidyan pa ti ganny aksepte dan en sant profesyonnel ouswa SALS. E sa 40 ti vin fer prosedir rapel, me ladan zis senk etidyan ki pa'n ganny aksepte ozordi. Sa bann marmay ki pa'n ganny aksepte, ki zot, zot pe fer pour sa bann marmay? Ki nou pe fer pour sa bann marmay, lenformasyon ki nou donn zot, nou donn zot pour zot al kot Skills Development, kot zot ava anrezistre pour zot kapab al aprann en travay, more or less. Lannen pase, nou turnout ti very good, lamazorite nou marmay ti antre pour en post secondary school. Parey lekol segonder Plaisance, lekol Rivière Anglaise osi ti annan apepre en karantenn etidyan ki ti vin fer rapel dan apepre 164 etidyan S5 lannen pase. Ansenyan ansarz ledikasyon personnel e karyer, Kerina Michel, i dir ki zot in bezwen kontakte enn de etidyan pour desann pour vin get zot rezilta akoz bokou ti dan lafreyer, osi ki ti annan bann ki'n bliy dat. Lannen pase nou ti napa en gran cohort. Sa lannen nou annan en gran cohort, akoz nou annan marmay Belonie ki ti ansanm melanze avek English River. I annan marmay ki ti pli prefere ganny son lekol, me selman i pa'n successful. Me selman sa skill development i en lot hope pour li. E definitivman, i pou kapab fer son karyer ki li i anvi, si i swiv sa progranm e i fer byen dan son progranm. Eski zot ankouraz okenn marmay petet pour al refer zot IGCSE? Wi, definitivman. Nou ankouraz zot pour zot refer zot IGCSE. I annan menm marmay ki'n ganny lekol, nou ankouraz zot osi pour fer, zot in deside, zot in menm, zot in dir nou zot pou resit zot IGCSE akoz they want something better. Touzour dan domenn ledikasyon, i annan apepre 250 etidyan ki pe al konmans zot premye lannen letid kot Lakademi Tourizm. Zot in zwenn avek bann ladministrasyon sa lakademi kot Sant Enternasyonal, Konferans Enternasyonal bomaten. Sa pou donn zot en pe plis lenformasyon lo ki mannyer sa lakademi i fonksyonnen e son lekspektasyon. Apre sa, bann etidyan ti fer bann formalite lanrezistreman. Sa bann etidyan pou konmans lekol Lendi prosen, le 27 Fevriye. Apepre 250 etidyan, akonpannyen avek zot paran ou gardyen, ti pe anrezistre lo en kour ki zot ti a kontan swiv. Sa i vin apre ki bomaten sa bann etidyan ti'n zwenn avek ladministrasyon Lakademi Tourizm pour konnen ki mannyer Lakademi Tourizm i fonksyonnen e son lekspektasyon. Ti osi en sans pour sa bann etidyan vin pli byen enformen lo sa kour ki zot pe al fer avan ki zot anrezistre e demann sipor paran. Shania Jules e Michaela Dogle ti de parmi sa bann etidyan. Pour mwan kapab koz plis avek dimoun, annan plis kominikasyon. Apre mon santi ki mwan, mon pou kapab fer sa louvraz, like, mon kontan koze, si mon friendly ek dimoun, wi, mon kapab fer sa louvraz. Ler mon pe al lekol la, mon pe al tap tou, mon pou study plis. Si mon kapab rod plis advice lo en pe ki mannyer mon kapab devlope, en pe plis resers osi tou. Mon'n swazir Advanced Certificate in Wellness and Spa. Avan sa, mon ti pe fer Advanced Certificate in Food Preparation and Culinary Arts. Vi ki mon'n graduate, mon'n al travay, me apre mon'n deside lo mwan menm ki mon'n anvi revin ankor vin fer en lot keksoz. Dan Wellness and Spa, dan ki ou pou spesyalize? Spa therapist. Kot lakour, mon'n toultan fasinen avek bann lotion, fer bann keksoz, konmsi kot lakour tou lazournen mon fer bann kind of potion. E mon ti a kontan osi spesyalize dan sa bann keksoz pour lekor. Mon pou study hard, of course, akoz mon deza graduate, mon pas e mon konnen ki mon pou fer li. Mon pou study hard, focus dan mon letid. Dan sa menm letan ki SBC ti ariv laba, plas pour kour lakwizin ti'n fini plen, e plas pour bann lezot kour ti deza pe ranpli. Me ti napa sif egzakt, vi ki i annan ankor etidyan ki pou anrezistre parey bann ki'n fer lapel. Sa bann etidyan pou fer oryantasyon Merkredi e Zedi e konmans lekol le 27. Pandan son diskour bomaten, Direkter Lakademi Tourizm, Terence Max, ti met lanfaz ki bann etidyan i asire lo sa desizyon ki zot pe swazir. I ti osi koz lo fason ki etidyan i prezant zot letan zot al lo bann plasman kot parler bann etidyan pa respekte fason sanze. Nou annan sa ki nou apel en code of conduct, STA. E mon mazinen parey pa tou lezot professional centres ki parey. Be nou enpoz bann prosedir en pe strik, sirtou lo konsern grooming. Akoz sa i labaz pour zot demen antre dan lendistri, pour zot vin bann zenn ki pli disiplin e ki fasil pour zot abide pour bann regilasyon, petet ki konsernan grooming, dan nenport ki landrwa travay ki zot ale. Me par kont nou, nou annan sa manda pour fer sir pandan letan ki zot avek nou, menm pandan sa letan zot al dan lendistri, zot al fer bann training, ki zot maintain sa kalite standar ki nou donnen. E pandan sa letan osi, nou kontinyelman angaz zot pour zot devlop sa disiplin ki reste ek zot evantyelman ler zot sorti kot lakademi. E par kont, ler nou sorti lakademi, zot dan lot lemonn, zot antre dan lemonn travay, e petet diferan lotel, diferan letablisman, zot annan zot diferan fason in terms of grooming. Alor la nou pou napa kontrol, basically, lo zot. Nou war dan lepase, par egzanp, i annan bann etidyan, sirtou petet ki pa'n ganny zot premye swa. Bann ki premye swa, parey mon ti dir, en pe pli fasil akoz nou konnen zot in deza devlop sa pasyon, me osi nou annan bann marmay ki an dezyenm swa. E petet zot pa ankor fer byen zot lide pour zot konpran pour dir sa wi ki nou anvi. Parey mon dir, lakademi, ler ou antre ladan, i zis en staz. Me priyorite se pour war sa bann zenn etidyan devlope, e sa nou rol, nou manda, devlop zot, ki zot kapab antre dan lendistri tourizm e reste. Parey mon pe dir, sa i nou sikse. Si marmay i vini, i vin STA, i fer 2 an, apre zot disparet, zot pa konnen kot zot ete, then pour nou i pa en sikse. Lenportan se devlop zot, ed zot devlop sa pasyon, ki zot apre zot reste dan lendistri tourizm, pour zot vin par sa fanmir lendistri tourizm Seselwa. E sa nou lenportans. Akoz depi o debi la, nou pe esey konmans met zot an gard pour zot konpran ki bann ekspektasyon avan ki zot kontinyen sa parkour. Msye Max i osi koz lo kriter pour seleksyon bann etidyan e zot allowance. Pour seleksyon, nou'n ganny lamazorite bann premye swa. E selman osi nou'n bezwen, pa neseserman zeneral, me i annan bann kot nou'n bezwen aziste en pti pe nou kriter. Lo F&B, nou kapab fer antre bann etidyan parey ki ti pe demande, sirtou lo bann dezyenm swa. Me selman, normalman, nou'n reste an zeneral nou kriter parey ti ete. E nou'n kapab reisi ganny, parey mon pe dir, mazorite bann marmay premye swa. Sa ki konsern allowance etidyan, i pa neseserman ganny determinen par nou konman en lakademi. I en keksoz nasyonal ki ganny determinen, me par kont, i annan osi bann ka spesyal ki al lo en means testing pour vwar si marmay petet bezwen plis. Mon konnen pour dir wi, expenses i high, sirtou pour bann iniform. Me selman nou fer laranzman avek nou bann suppliers ki marmay zot kapab ganny sa bann iniform, apre zot pey swa par installment oubyen en pti pe pli tar. Me selman parey mon pe dir, sa i pran en desizyon nasyonal, en pti pe an deor nou kontrol. I osi annan en proze ki Lakademi Tourizm pe travay lo la pour reentrodwir kour apprenticeship pour bann etidyan Praslin e La Digue. Sa avek bi donn loportinite sa bann etidyan pour devlop zot abilite, me sa proze i ankor dan staz diskisyon. Nou reste dan domenn ledikasyon, kot pour premye fwa Commonwealth of Learning i organiz son rankont pour bann reprezantan sa lorganizasyon dan rezyon Lafrik ek Lerop, isi Sesel, sa an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. Commonwealth of Learning i en lorganizasyon entergouvernmantal ki bann sef gouvernman Commonwealth ti etabli an 1987 e i baze Kanada. Son vizyon se pour promouvwar laprantisaz pour devlopman dirab. Tou le 3 an, Commonwealth of Learning i organiz bann rankont parey ki fer dan son bann pei manm dan Lafrik e Mediterane. Sa rankont 2 zour pe fer kot lotel Savoy Resort and Spa Beau Vallon e ti ofisyelman ouver par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. 21 reprezantan COL sorti dan 20 pei manm in zwenn ansanm pour evalye bann aktivite ledikasyon ki zot pe fer. COL i osi la pour ekoute ki bann pwen pli enportan pour tou bann pei ki COL i kapab ed zot avek. Sa lorganizasyon i sel lorganizasyon entergouvernmantal dan lemonn ki konsernen zis avek promouvwar e devlopman ledikasyon pour laprantisaz a distans. We are here to learn from them what their priorities are. And when we develop our annual implementation plan for the next year, these priorities will be taken into account and we will help address them in a phased manner. So that's the objective. We have also brought for them a report of what we have done in each country. So this gives them an idea and also an idea of how they can benefit more from the Commonwealth of Learning. Because, you know, the Commonwealth of Learning is your organization. It belongs to the Commonwealth, each and every member. And we work for you. So Seychelles can benefit more, especially in teacher education, in ICT integration, And there are so many things in skills development for livelihoods. That's what the Honorable Minister wants. So we will be doing all those things going forward. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in eksplike ki travay Sesel pe fer dan sekter ledikasyon avek bi ganny plis kolaborasyon. I want to connect the work that we are doing in the Seychelles to the spirit of Commonwealth of Learning, so that as a big family, we get newer platforms for meaningful engagement. The Ministry of Education in Seychelles has embarked on an education transformation agenda. We are bringing into the school curricula contemporary themes such as climate change, sustainability, tourism, blue economy, ethics education, financial education, just to name a few. I am getting the technicians and this education specialists to align the curriculum to ensure that sport, arts and culture get equal prominence as the academic curriculum. And our efforts are gearing towards the transformation of schools to embrace inclusive education and TVET so that we can expand access to students of diverse background, diverse ability, and diverse interest. We are bringing into the discourse technological literacy to get school personnel to embrace technology. Sekreter Prensipal pour Sekter Devlopman Ledikasyon, John Lesperance, i eksplike ki pwen ki pli enportan pour Sesel met devan pandan sa rankont. Dan nou plan stratezik Minister Ledikasyon, nou'n fer sorti serten keksoz parey teknolozi dan ledikasyon. Nou anvi moderniz nou ledikasyon. Minis taler pe koz lo sa transformasyon ki nou anvi arive. E nou, pour nou, se enportan ki Commonwealth i donn nou sipor, sirtou lo entrodiksyon open educational resources, donn nou capacity building pour nou bann teachers. E anefe, nou deza pe train en kantite bann teachers dan lekol primer ek segonder, ki mannyer pour adopte online education resources. So, pour nou, bann keksoz ki enportan ki nou pe met devan ankor avek Commonwealth, se pour reasir ki zot kontinyen donn nou sipor. E parey mon'n fer sorti, nou pou al bokou lo teknolozi dan ledikasyon, open educational resources, sipor lo kote TVET, sirtou pour nou nouvo TVET school. E osi apre pour vwar ki mannyer zot kapab ed nou pour devlop nou open and distance education Sesel. Msye Lesperance in osi dir ki KOL in deza ed Sesel bokou avek resours, zot pe ganny led finansyel pour devlop en sant teknolozi kominikasyon lenformasyon oubyen ICT, e SITE pe osi ganny sipor pour devlop aktivite formasyon pour ansenyan, parmi lezot. Nou kontinyen nou bilten aprezan. En letid ki'n fer Praslin dan sis larivyer e son zalantour i montre ki i annan plizyer lespes rar e serten ki'n ganny dekouver zis lo sa zil. I annan plizyer fakter ki met sa bann biodiversite an danze. Pou annan en plan pour reabilit e protez sa sis diferan landrwa. Gouzon i en lespes pwason ki'n ganny dekouver zis Praslin e i ganny trouve dan bann larivyer ki Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe anvi proteze. I osi ranpli avek bann lespes makranbale ki pli ale i rar dan lemonn, enkli makranbale latet plat. Dokter Ervina Henriette pe travay lo en plan amenazman pour sa sis larivyer ki enkli son basen versan, setadir sa parti ki antoure avek montanny kot delo i akimile anba later e apre devers dan larivyer. Sa bann larivyer i dan nor Praslin, apartir Anse Possession ziska Anse Boudin. I konmans depi rivyer Petite Cour, Anse Possession. I vin tonm lo rivyer Pasquère, rivyer Davidson, rivyer Anse Boudin, rivyer Savy avek rivyer Mon Désir ki li tonm lo kote Anse Boudin, Pointe Chevalier. Anviron 17 lespes ki nou'n rankontre, i konpri pwason, krab, kamaron, sevret, bann lespes koumsa, ki nou trouve sirtou ler ou pe get rivyer Pasquère, rivyer Davidson, e osi rivyer Petite Cour. Nou trouve en pe sa bann lespes, ki enkli bann lespes tre rar, parey makranbale latet plat. I osi annan plizyer lespes sevret, enkli enn ki ti ganny dekouver 2 an pase, ki montre ki i kapab annan ankor lezot lespes, san kont bann plant ki petet pa ankor ganny dekouver. Me i annan plizyer fakter ki pe met zot labita an danze, parey dimoun i zet salte la olye lo landfill, i osi annan deversman delwil ek dife lafore. Dokter Henriette i dir basen versan ki pli an danze dan sa sis i Pasquère, landrwa kot i annan pli gran landrwa imid Praslin, Laplenn Olandez. Sa nouvo semen Pasquère pour al Grand Anse in osi ganny idantifye konman en lot danze. Lo son konmansman dan plat, i separ en lanmar an de e fer ki son sirkilasyon delo i ganny afekte. E sa semen pa ankor met koltar lo la, ki fer ki ler lapli i tonbe, later rouz i akimile dan sa lanmar. Avan pour ou kapab sorti la, ou ti bezwen swa mars lo sa bor, ziska bout ki en pti pe pli ba, pour ou kapab sorti lo sa bout la. Me la, zis ou vini, ou anvoy lipye anler, ou kapab sorti akoz in sitan konble en kantite. E tou sa later la, i pou kontinyen desann, i pou al dan lanmar, i pou al dan larivyer, i pou end up dan delo sale. Nou vwar laba dan larivyer Pasquère, ki son delo non selman i rouz, me ler ou get lo sa bann rasin mangliye, i konpletman rouz avek tou sa bann sediman ki sorti lo sa semen. E annan plis problenm bout laba anler, kot i pe kontinyelman erode, pe tonm dan larivyer. E ou pa ni war en parman, en bon rigol osi, ki pou ede pour channel sa bann delo, i annan bor miray ki kase. E tou sa la pe devers dan lanmar, dan mangliye, dan larivyer, e ou war personn pa pe fer nanryen lo sa problenm. E pou kree bann lezot problenm deza avek bann plant anvayisan ki annan, ki pou vini pour zis anvayi sa landrwa koumsa menm. Me i annan lezot basen versan ki Dokter Henriette i dir i ase an bonn sante, parey Anse Boudin. I ti prezant sa bann lenformasyon ek plizyer lezot ankor avek bann dimoun konsernen Praslin dan en premye rankont avek zot pour annan en plan amenazman pour sa rezyon lo Praslin. I ekspekte fer botan isi Sesel pandan sa bann prosen zour, menm si i annan en gro siklonn dan larezyon. Siklonn Freddy, par kont, pe afekte Moris an rout pour Madagaskar. Moris in cancel tou vol avyon la ki sa siklonn pe apros li. In averti ki sa siklonn a kapab danzere avek divan ki pe vant a en vites plis ki 120 kilomet par er. Sa siklonn i ekspekte frap Madagaskar osi byen ki bann pei lakot les Lafrik, depi Latanzani ziska Sidafrik. Meteorolozis senior isi Sesel, Egbert Kat, i eksplike ki sa siklonn pou napa gran lefe lo Sesel e i pou swiv par zournalis morisyen Jonathan Agatin ki pou donn en kontrandi ki pe pase Moris. Sesel li menm, i pa'n tro annan en lefe direk akoz i en pti pe pli lwen anba dan sid, apard en pti pe sa La Niña ki met lo nou sa de zour la. Be sa nou ekspekte anmezir ki i apros Madagaskar, sa La Niña pou sorti en pe lo nou, kot la i pou kit nou dan kler. Sa pou al en pti pe lo demen. Apard sa, i pa'n vreman annan gran lefe direk lo Sesel. Savedir nou ekspekte konbyen zour la, nou ekspekte botan? Pour sa, parey mon'n dir, konman en pti pe lo demen la, nou ekspekte en pe leklersisman pour sa de trwa zour ki pe vini la, ziska ver lot wikenn ki la nou kapab petet ganny en pti pe lapli ankor. Me selman la nou pe osi apros ver lafen nou sezon lapli, so lapli pou konmans redwir en pti pe. Un warning cyclone classe 3 li touzour an viger a Maurice, selon le 11e bulletin de cyclone pour Maurice, ki ti tire a 4h10 sa lapremidi la, an se lendi 20 fevriye 2023. A 4h sa lapremidi la, siklonn tropikal intans Freddy, li ti santre a anviron 120 kilomet preske o nor de Grand Baie, swa an latitid 18.9 degre sid e longitid 57 degre est. La presyon atmosferik o sant de Freddy, li estime a 930 ektopascal e bann rafal otour di sant, li estime a 280 kilomet par er. Li pe deplase ver lwes, sidwes a anviron 30 kilomet par er. E sa ler la, le siklonn intans Freddy, li pe koumans kit Lil Moris, me byensir, nou pe touzour resanti bann kondisyon siklonik. E sa bann kondisyon siklonik la, li pou dire ziska maksimom 23h, minwi, ozordi. E ena enn posibilite ki demin, avan 2h di matin, ou menm avan 4 er di maten pour anlev klas 3. Me menm si anlev klas 3, lapopilasyon dekonseye pour sorti, parski nou pou touzour resanti bann rafal siklonik. E en avertisman siklonn klas 3, li res touzour an viger a Moris. E levan, li pe soufle an se moman de l'est à une vitesse d'environ 60 kilomètres par heure, se renforçant graduellement avek bann rafal 120 kilomètres par heure ce soir. Lamer, li, aktyelman fenomenal, avek bann fort houle de l'ordre de 7 mètres au-delà des récifs. Lamare tanpet, li pe kontinyen provok bann inondasyon, sirtou lo plizyer rezyon kotyer, par egzanp, du côté de Poste Lafayette, du côté de Flic en Flac. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.